Tello, jâ, ngangsor, jâ. Jâ, moghâ ngangsor, jâ. Allahu syahidi. Allahu hadiri. Allahu muttali'un alayya. Ilahi, anta maqsudi. Wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya syafi'al muznibin. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillahil qaili fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunji qailaha min yaumis siham. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Al-ilmu imamul amal, wal amalu tabi'uhu." Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, asatid wal asatidah, kong-langkong para ru-ghuru ngajhi sè kasadhâjâèpon sè tanpa terkecuali, sè bângèt bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sanaosa asmaèpon tong persèttongnga bhâdhân kaulâ ta' sempat anyebbhuttaghi. Bilih seppo, kong-langkong sesepuh dhisa, Pakalèbun Akor, sareng perangkat-perangkatèpon sè bângèt bhâdhân kaulâ trèsnaèn. Pemuka-pemuka agama, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at, seppo sarengngan anom, sè ampon samè-samè sèpa', sè ghek jatmèka sè alongghu, sakèng ghi' bânnya' sè acaca dhibi'. Tapè pagghun kaulâ tanpa terkecuali ka sadhâjâna bângèt bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kalabân harapan, mandhâr moghâ, tarètan, bhâdhân kaulâ padâ ajunan, sè'-rèsè', so-lesso, dhu-katondhu. Niyat dhâlem atè dhâri compo' bâng-sèbâng entara ngajhi. Entara bertasyakkur dâ' ka Allah atas terlaksanana ujian-ujian sè ampon èujiaghi ka potra-potrè panjhennengngan. Nèka kaulâ panjhennengngan sebagai terundang. Kiai Ahmad Baidowi sebagai pangondhâng èpon sana' karabhât, tamaso' panitia pelaksana. È dhâri ghâpanèka, tarètan, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sebagai terundang, Kiai Ahmad Baidowi sana' karabhât sebagai pangondhâng èpon, samoghâ teptebbhâ ngaollè ghiliyân kamoljâ'ân dhâri ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Tapè mon tapalang, tarètan, mon tapalang, ya. Ca'na bhâi pèra' anyo'on kaulâ dâ' ka Allah, mandhâr ollèya kamoljâ'ân. Tapè mon entar ka majlis ta'lim, kèyaèna la apidato, sè bâbâ pas bâridhu, ma' kamoljâ'ân sè èkaollèya, ta' ètappor kèlap bâkto pangajiyân pojhur. Ongghuwân, dâ. Ongghuwân, nèka. Sabâb è dhâlem dhâdhâbun, "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallam." Mon la mobâlè ongghâ ka pangghung, la ngaghârudhu apidato, sè bâbâ jhâ' dubâri. Mon sampèyan acaca dhibi', fakot laga, dâ' ghunana sampèyan ngajhi, dâ'. Ollè ghârudhung nyap-ngaranyap, dâ'. Mèra pipi saon salaja. Tapè pas tadâ' ghuna. Anapa kaulâ sabellun mokka' pangajiyân ma' ngatorè maraghâ panèka? Ta' saghâmpang, tarètan. Èlmo panèka barokah, èlmo panèka bermanfaat. Sara. Nomer sèttong kodhu tao tatakramana orèng entar. Mon sè attas la apidato, sè bâbâ jhâ' bâri. Arapa? Karna ghi' jhâman Rasulullah nèka bâdâ sala sèttong tatangghâèpon Sayyidina Abu Bakar, muslimat, ghâpanèka matè, tarètan. Tatangghâna Abu Bakar sè matè teppa' ka bâbinè'. Sarrèna la matè ghi' kadhiyâ, tarètan, ya wajibbhâ sè odi' nomer sèttong amandi. Marè mandi. Buntu'. Marè buntu'. Dâmma-dâmma. Èsoladda. È bâkto janazana rèng binè' ghânèka èsoladdhâna. Sè èbentuk sebagai imam solat jenazah panèka Rasulullah. La ngadhek Rasulullah neng è adâ'. Bât-sahabat sadhâjâ ama'mom. Ngabâs Rasulullah, ngatèla'è Rasulullah dâ' ka jenazah, ta' dhâddhi sè ngangka'a takbiratul, arapa ma' ta' dhâddhi Rasulullah sè ngangka'a takbiratul ihram? Karna mayyiddhâ tatangghâna Sayyidina Abu Bakar sè bâbinè', kaèn kafan sè bâdâ neng è lè'èr nèka nyo'-gherjo'an arèna. Anyo'-gherjo', anyo'-gherjo'an. Atolè Kanjeng Nabi ka Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, "Ponapa, ya Rasulullah? Kaulâ ta' dhâddhi sè nyambhâjângngaghi tatangghâna sampèyan, Sayyidina Abu Bakar." "Anapa, ya Rasulullah?" "Neng è lè'èrra nèka bundu'na nyok-kernyok. Kaulâ kobâtèr tatangghâna sampèyan tako' odi', woh. Sabâb mon orèng odi' nèka ta' wajib èbhâjângngaghi, tapè wajib abhâ'. Kaulâ tako' odi' polè, Abu Bakar, cobâ nacongo'aghi, Abu Bakar. Pola mè' mayyit panèka odi', woh." Èsowèr bi' Sayyidina Abu Bakar ngangghuy tongket, tarètan. Èbukka' talè pocongnga, pas kaèn kafan kassa' èkalos bân Sayyidina Abu Bakar dhâri sèrana. Samponna napa' ghân bâu, nyatana, tarètan, sè nyok-kernyo'an bânnè mayyit odi', woh. Napa sè akernyo', Kè Mael? Mayyit kassa' neng è lè'èrra kan akernyo', sè mayyit la èlè'lè' olar celleng, tarètan. Dhâri lè'èrra olar celleng sampè' nangket ka cangkem. Ta' latèn Sayyidina Abu Bakar dâ' ka olar sè celleng. Èsowèr bi' Abu Bakar. Samponna èsowèr, coplak, leppas dhâri lè'èrra jâna. Sè olar ghânèka marè leppas dhâri lè'èr, pas ajhâl ngangak manjheng padâna olar kobra. Ècongngo' lè'èrra janaza bân Sayyidina Abu Bakar. Bilâ ècongngo', tarètan, lè'èrra karè tolang. Dârâna kerrèng èènom kalabân olar, dhâghingnga èpespes kalabân, panik Sayyidina Abu Bakar nyangka' tongkeddhâ, olar sè jhing-manjheng èpatèyana. Atharat olar. Patharaddhâ olar sè celleng, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Olar pas ngoca' ka Sayyidina Abu Bakar sè ngangka' tongket, "Abu Bakar, jangan segampang engkau membunuhku." Ca'na sè olar sè marè ngoca' mara ghânèka, olar pas toju' on-laon. Olar ra toju' on-laon. Ma' ta' manjheng kaulâ nèrèya olar, ma' robbhu. Adina ra. Olar toju' alos patoju'na. Pas ètanya'aghi bi' Sayyidina Abu Bakar. "Olar, napa? Bâ'na rèya kan èghâpa'a bi' sèngko'. Bâ'na rèya kan èpatèyana bi' sèngko'. Bâ'na rèya tamaso' dâ' ka olar sè dhâlim." "Anapa? Ma' ta' èkoca'na dhâlim bâ'na, olar? Jhâ' tang tatangghâ sè la matè cara jârèya, dhâghingnga ghi' èpathok-karotthok bi' bâ'na. Dârâna èènom tadâ' sakalè. Ta' èkoca'na dhâlim bâ'na, ta' èpatèyana bâ'na, olar." "Mangkèn ghâllu, Abu Bakar," ca'na sè olar. "Kaulâ sè ngakan dhâghing lè'èrra tatangghâna sampèyan, bânnè karana kaulâ kakorangan kakanan. Sè ngènom ngèro' dârâna tatangghâna sampèyan, bânnè karana ta' nemmo sè èènoma. Tapè kaulâ dhemmè tugas dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Abu Bakar, bânnè ghun pèra' tatangghâna sampèyan. Tekka orèng Mekkasân sè bâdâ neng è dhisa Akkor, mon pola tèngkana padâ bi' tatangghâna sampèyan, ghânèka jaminan kaangghuy kaulâ, Abu Bakar." Atanya sè Sayyidina Abu Bakar, "Ellu' ra, olar, ma' Ghustè Allah nogas bâ'na ngakan dhâghingnga lè'èrra tang tatangghâ, andi' dhusa apa jârèya?" "Bâh, mon dhusana ghânèka sakonè'." "Apa'an, olar?" "Nomer sèttong, ghânèka bhâjheng entar ka pangajiyân, bahkan neng è dâ'-adâ', ghi' tadâ' orèng dâteng ghânèka la dâteng ka adâ', karna matawa ghârudhungnga sè buru mellè 500.000." Sakèng sayang, Abu Bakar, bâktona kèyaèna apidato. Sè la tao kèyaèna jhâ' la towa. Pagghun pagghun acaca dhibi'. Ghânèka nyamana aotang gherrungan ka kèyaè sè momo. Maka balasan dâri Allah, rèng entar ngajhi sè aotang gherrungan dâ' ka kèyaèna. Kèyaèna acaca, sè bâbâ pas acaca dhibi', tunggu tanggal mainnya èso'. Dhâggingnga lè èrata', jârata' èpapes karèpes bi' olar celleng. Ayo bicara binè'an, ra. Ayo. Acaca. Sè la tao kèyaèna towa acaca dhibi'. È dimma sè ghellem maso'? Bân ta' langkong, tarètan, sabellun kaulâ aceramah, nyo'ona sapora kaulâ mon lopot-lopot acaca. Karna kaulâ bânnya' pèladdhâ, pon, tarètan. Soalla pon tadâ'. Ngoca' polè, ngoca' polè. Ghânèka sampèyan ollèya èlmo sè barokah. Ghânèka sampèyan ollèya èlmo sè manfaat. Jhâ' ka kèyaèna jârèya janggal. Ka kèyaè ko' sè ngoca' ka ghighi-ghighi mayu ra. Èrèken sapè, Bang. Bân polana lakar, tarètan, Kè Ismail sè dâri Sumenep panèka, mon kalowar Madhurâ sampè' ollè gelar Si Macan Madu. Sakèng sayang la tadâ'. Tapè sè ghârus nèka polana tadâ' ghighina. Bongguwân nèka. Anapa ma' bisa ghârus? Irit serta hemat. Bongguwân nèka. Ladhina dhâ'ârânna Kè Baidawi, ma' makan jhâlân, makan berka' sakalè. Tapè mon satèna korang massa', kèra-kèra mèddhina manten, tarè. Iyâ, ta' lowang sakalè satèna. Mon sè nemmonè tadâ' tegghuna, ghellâ'. Ayo, akopa' terros, engko' rè' kendaraan du'an, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Irit ta' irit? Jhuko' dhâghing ta', arapa ma' ta' lowang polana la ta', arapa ma' ta' mèddhi polana la tadâ'? Ngoca' polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi mon pèra' ngèssè'è neng è ka'enjâ, tarètan, kaulâ ta' kèra ngènep. Kè Baidawi ta' kèra sadhiyâ odol, Kè Baidawi ta' kèra sadhiyâ sikat, tapè mon ka Polo Jhâbâ, tarètan, kaulâ kadhâng ngènep 5 arè 5 malem. Towan roma ta' gung-tanggung mellè odol rajâ padâna nèka. Ongghuwân nèka. Sikat ghighi sè anyar èsabâ' neng è kamar mandi, 5 arè 5 malem, sacapcap odol la ta', apa sè èsikat dhâjâ la tadâ'? Binè'an ya saos. Irit ta' irit? Nèka sè madhâddhi ghârus ka kaulâ, sè la irit kaulâ ta' ajhi. Ta' kan-tekka. Bâdâ kèyaè nèka dâri jhâuwânna kan-tekkanan, tarètan, narget. Ongghuwân, ra. Polana dâri Jhâbâ ka Madhurâ ta' nanèng mon ta' 3.000. Èrèken kolè'na semmèn mèyan jâ yâ saya ka amplop, ra. Kaulâ ngoca' jhâ' pèra' haflatul imtihan, ma' ko sè ngonjhâng ka Jhâbâ, yâ, nang. Arapa sè ngonjhâng sèngko', yâ, nang? La ta' osa kan-tekkan 3.000, la berri'i 2.000, mon ta' manyonyong dâ' tèmor, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Enten Kè Baidawi, jhâ' kabâtèr sampèyan, kaulâ ta' kan-tekkanan, saberri', tor kèlap nèka berri'-berri'. Iyâ, mon bâk kandel, alhamdulillah. Sambi ngoca' è dâlem atè, "Dâli mana dârobuwâ Kè Baidawi, jhuko' bhândheng kalapatè." Wah. Ceramana tekka' lawatowa mandhâr manfaat Kè Baidawi, imtihan sè bhâkal dâteng onjhâng, po. Mon kandel. Mon tèpès Kè Mael, innalil. Sambi ngoca' è atè, mandhâr ngonjhânga polè taon dâteng. Tekka' ngennèng ko' abâlâ'â ta', mon la ta' mendheng ka solarra bâlâghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka kan nga' paènga' tarètan, tako' Kè Baidawi sibuk adu'a, ya ojhân napa malè nyèngla, tako' pas loppa ka kaulâ, tarètan. Mon pas loppa kaulâ ta' èberri' amplop, arapa'a? Naghiyâ kaulâ jhâ' ta' andi' otang Kè Baidawi. Sapa sè naghiyâ polana ghâna? Kèng pagghun èantos mon ta' èberri'. Mata jhâ' antos bu nyaèna è jhulâna napa kaulâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Maka è dhâri ghâpanèka, tarètan, atas dukungan para wali-wali santri, bhâlâ tatangghâ, simpatisan lainnya, dengan dukungan apapun yang didukungkan, dâ' ka madrasah è Kanjâ sampè' terjadi, terlaksana pangajiân akbar è malem samangkèn. Mandhâr èlmo sè èpanapa' ka panjhennengngan, mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Jhughân èlmo sè ampon èparèngaghi ustad sareng laèn-laènèpon sè pon katèbhân dâ' ka potrè-potrè potra panjhennengngan, mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, mandhâr ta' dhâddhiyâ èlmo sè moda. Ta' la bhujur, tarètan. Masa' sampèyan mon neng è compo'na langsung ngajhiyâ taowa ka napa-napa? Palèng neng ku TV, kerrok ngacakkor padâna parao sè mangkadhâ ka podhâ. Wah. Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka nè'mat paparèng Allah sè asal tadâ' kaulâ bi' sampèyan lambâ' èpabâ. Èngghi napa bhunten? Sampèyan asalla tadâ' napa bâdâ? Tadâ'. Sakèng èpabâ, pasèra sè mabâdâna? Pernahkah sampèyan akalangkong ka Allah? Pernah sampèyan bersyukur dâ' ka Allah? Sè asalla sampèyan tadâ' pas dhâddhi bâdâ? Ma. Kemma. Padahal ghânèka nè'mat sarèyang, lho. Nè'mat sè palèng awal anyama nè'mat ijad. Itulah yang banyak orang Islam melupakannya, saudara. Bukan iman dan Islam. Iman dan Islam buru dulu mana tadi kan? Nèka bânnè nyerrang sè Kè Baidawi. Ongghuwân ongghu. Mon iman bân Islam jhâ' protokol la ghellâ' maènga'. Tokang nyambut maè, ta' kèra loppa. Tapè sampèyan sabbhân-sabbhân ngonjhâng mobâlè. Pernahkah mengajak Anda menasyukuri nè'mat ijad sè asal tadâ' èpadhâddhi bâ? Pernahkah tidak? Adâ' tako' sè ajâwâb la. Apa? Jhâ' tadâ' sè ngajhâk ongghu. Iyâ, buru sè macan Madhurâ ya ngajhâk. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè sokkorè ghânèka, tarètan. Kalangkongè tarèma kasih dâ' ka Allah Subhanahu. Karna sampèyan dâri tadâ' èpadhâddhi bâdâ. Samponna bâdâ èberri' nè'mat imdad. Nèka nè'mat sè nomer dua, nè'mat bhânto. Èbhânto odi'. Sampèyan sampon èpabâdâ tello kalèyan tako' loppa. Ma' sampèyan sè ta' matèya, Kanjeng Nabi Muhammad èvonis bi' Allah mayyitun. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Bâ'na Muhammad rèya nyatana matè. Rèng Akor bân sekitarra jârèya sè odi' sapa, tarètan? Samangkèn èyangghuy sapa sèpat odi'na Allah? Empèyan odi' napa matè? Odi'na sapa ghânèka? Dhâggi'. Lu, korang nganga', yân. Korang nganga', iyâ. Bâri' ghâllu, bâri' ghâllu, yân. Bâri' ghâllu, yâ, dhuli ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Samponna odi' sampèyan, karèna odi'na terros ka samangkèn katakdir dâri Allah. Nafas nufus sè kalowar dâri lobâng èlong samangkèn ètakdir bi' Allah bisa èghuna'aghi dâ' kalakowan sè èridhoi, torè èridhoi sareng Allah. Hadir dâ' ka majlis ta' nè'mat, ta' nè'mat? Pernah sokkor ngènè? Maka è dâri ghâpanèka, nè'mat kadhâddhiyân torè sokkor, nè'mat bhântowan dâri Allah sè la èbhânto'aghi ka kaulâ sampè' odi' ka samangkèn jhughân sokkor. Maka sabellun kaulâ atasakor dâ' ka Allah, ma' ollè tandhuk, ma' ollè dâpa', ma' ollè tarèma labân Allah, sambhung atè kaulâ ghâllu dâ' ka Allah. Jhâ' dhuli ngoca' alhamdulillah. Sia-sia kita mengatakan alhamdulillah kalau hati kita tidak bersambung dengan Allah Subhanahu. Bukan hanya tasyakur, ibadah apapun bentuknya, kalau tidak disertai dengan penyambungan hati dengan Allah, maka ibadah apa saja tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saporana, tarètan. Terro ka sè manfaat ongghu. Nèka pon ka'-mokka' ènè' lagu nèka. Ka'-mokka' ènè' lagu. Ibadah apapun bentuknya yang kita amalkan, tapi tidak disertai penyambungan hati dengan Allah yang Maha Suci, ibadah tidak nyampai kepada Allah. Mon terro sampèyan dâ' remma, sambhung atè kaulâ. Contona akadhiyâ nyambhung atè nalèka kaulâ asokora dâ' ka Ghustè. Carana, Kemael, cara tadâ' polè sè palèng ceppet nyambhung atè dâ' ka Ghustè panèka lèbât dzikrul, dzikrul akadhiyâ, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. Asareng non. La ilaha. Tadâ' pangèran sè wajib èsembhâ salaèn Allah. Tadâ' pangèran sè wajib èsokkorè kajhâbhâ Ghustè Allah. Tadâ' pangèran, tarètan, sè èmoljâna'a rohanè kaulâ sadhâjâ bilâ la matè, kajhâbhâ molja dâ' ka Allah, Nabbhi Muhammad utusan Allah. Allah, Allah. Tadâ' pangèran sasembhâ'ân sè wajib èsembhâ kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ, saè è bâkto sèyang maopon è bâkto malem, kajhâbhâ pangèran sasembhâ'ân sè ghâdhuwân asma Allah. Asma Allah. Maka ta' langkong, tarètan, pahami. Alif. Alif, lam, lam, ha. Nèka as. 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 Alwanè bânnè tolèsan. As. È dhâlem kètab èdhâbuwâghi, "Likulli asma'in wujudul musamma." Setiap nama pasti ada yang punya atè pucuk. Kasokan, bân. Iyâ, atè pucuk. Kasokan, bân. Arapa polana? Bânnè polana. Maso' akal. Iyâ, atè pucuk, endâ' ta' endâ'? Arapa? Teppa' ka sè nyama. Mandhâr moghâ, tarètan, sampèyan ngajhi bân kaulâ malem samangkèn, mandhâr ta' pèra' taowa ka nyamana Pangèran kaulâ bân sampèyan sè taowa dâ' ka sè andi' Napa ghunana ngajhi mon pèra' tao ka nyamana? Tapè ta' tao ka sè andi'na. Napa ghunana sampèyan ngako tao andi' tapè ta' tao ka Pangèranna? Bilâ nyembhâ'â posang ta' posang? Jelas ta' tao. Mon sampèyan sembhâna pas sala alamat, èbâghi ka nyama, kafir sembhâ kaulâ sampèyan. "Man abadal isma dunal makna faqad kafar." Siapa yang menyembah nama tapi tidak menyembah yang punya nama, kafir sembhâna sampèyan, petteng atèna sampèyan bâktona nyembhâ. Terros. Abit, terros, terros. Kellar, sampèyan. Kaulâ palèng sakonè' mon acerama sajhâm satengnga, Bu. Kellar, sampèyan, Bu. Mon ta' lèbât ka 2 jhâm. Pa'-bapa' rè kellar mon ta' ka 2 jhâm. Marè atanya ka Kè Baidowi, amplop sè bârâmpa. Malah sè orèng soro acerama 2 jhâm, èpamatè attas panggung ana' nambu' rè. Ngajhi nèka, Bu, ta' osa kosè 2 jhâm ghânèka abit tekka' lanjhâng mon lemmes kèra-kèra maso' ka atèna sampèyan. Ayo, tekka' lanjhâng aor kalèyoran, maso' ta' maso'? Dâ'-pandâ' bun negghârâ. Maso' enten? Dhâddhi ta' osa bit-abit. Sakejjhâ' rèng ngajhi dâ'-pandâ' poko'na lu, ghi' ta' èocol ghân sè kemma èlmo sè manfaat, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon sampèyan pèra' onèng ka nyamana, tarètan, onèng ka asma'na alif lam lam ha. Pas èatorraghi ka ghâruwa, nyamana sala ala. Sala ala. Sampèyan ta' èpakon nyembhâ nyama. Èpakon nyembhâ sè andi' Maka tarètan, mon kaulâ ngajhi bi' sampèyan è malem samangkèn, ta' sampè' kennala dâ' ka Allah, ta' sampè' ma'rifata dâ' ka Allah, pangajhiyân sè èpabâdâ kaulâ samangkèn tidak bermanfaat. Yah, masa Kè Mael? Betul. Kiai Ahmad Ibnu Athaillah, beliau berkata dalam kitab karangannya yang bernama Al-Hikam, "Al-ilmun nafi'u huwal ilmu billah wa sifatihi wa asma'ihi wal ilmu bi kaifiyati ta'abbudi lahu." Èlmo nèka sè manfaat, tarètan. Èlmo nèka sè aghuna, tarètan. Nèka mon sampèyan ngajhina bân kaulâ sampè' onèng, sampè' kennal dâ' ka Allah. Samponna onèng dâ' ka Allah, pas onèng carana nyembhâ, carana aèbâdâ, carana abhâktè dâ' ka Allah. Kennal ka Allah tapè ta' nyembâ, ta' ghuna. Bânnya' orèng kennal ka Allah. Kèng bilâ powasaan karè lè marè aghi' nèka pas tèt-sèttèdhân ta' powasa. Engko' napa' la èkowa? Napa' dâ' emma. Napa' dâ' emma. Ma' matowa-towa ya kali. Adakah Rasulullah itu tidak berpuasa? Adakah Rasulullah tidak sholat? Ma' orèng akor rèya matowa-towa. Polana ngajhi èlmo ma'rifat, èlmo hakikat, pas ta' abhâjâng, ta' apowa. Ma' neng-ennengnganna ko sè marasa ongghulân bi' Rasulullah sallallahu alaihi. Èlmo ta' aghuna mon pèra' kennal ka Allah, tapè mon ta' nyembâ dâ' ka Allah. Jhughânan èlmo ta' aghuna mon ghun pèra' pènter nyembâ, tapè ta' tao ka sè èsem. Imam Ghazali adhâbu è dhâlem kètab Minhajul Abidin. Kata beliau, "Litahsila lakal ibadatu wa taslim." Mon sampèyan ibadana terro hasèla, mon sampèyan ibadana terro salameddhâ, terro ta' calaka, fa innaka awwalan, maka wajib ka sampèyan pertama kali. Yujibu alaika, sè èwâjibhâghi ka sampèyan pertama kali, an ta'rifal ma'bud. Kodhu tao ghâllu ka sè èsembâ'â sabellun sampèyan. Sè samangkèn èlik-bâlik, sembâ èpalè'-palè', sè èsembâ ta' ètem. Sè èsembâ ta' ètem. Kaulâ kobâtèr ka dhâbuna perintis Islam di Pulau Jawa yang pertama, yakni Wali Songo. Wong kang nembâ ora weru ingkang sinembah, arane ngger iku sembah-sembah dhewek, ora ono ingkang, tao ka artèna, bhâdhân? Èngghi dina mo temmo bilâ èonjhâng polè. Bâ mon èbâghi rabi samangkèn bilâ èonjhâng polè, napa sè kacaca kaulâ? Mon sampèyan pèra' lebur nyembâ, tarètan. Tapè ta' ètemmo sè èsem, ghânèka nyamana nyembâ-nyembâ dhibi'. Tadâ' sè èsem. Arapa ma' tadâ' sè èsembâ? Karna ta' tao ka sè èsembâ'â, kabhuru nyembâ. Ngomong-ngomong dhewek, ora ono ingkang diajak ngomong. Acaca-caca dhibi' bâktona abhâjâng, tadâ' bhârengnga sè èkabhâreng aca. Dhâbuna Sunan Giri, arane wong iku ngger, nyamana rèng jârèya, na', sè pèra' ngomong-ngomong dhibi', tapè tadâ' sè èkabhâreng ngomong, koyo'-koyo'è. Koyo'-koyo'è, koyo' wong è. Bâ mon acaca-caca dhibi', tadâ' sè èkabhâreng aca. Apa bhidhâna bân sè abângkangan dâ' dâjâ dâ' lao'? Adâ' sè èkabhâreng aca. Ghilâ ta' ghilâ? Sedheng solat kaulâ bân sampèyan sè lèma kalè saarè samalem, harapan Rasulullah, "As-sholatu munajatur Rabbi." As-sholatu munajatur Rabb. Solat sè sanyatana nèka, tarètan. Solat sè sabhender-bhenderra solat sè èkarebbhâghi Allah bân èkarebbhâghi Rasulullah è bâktona solat sampèyan sè aromasa'a ator-biator kalabân Allah Subhanahu. Sampèyan abhâjâng enten, Bu? Bu? Abhâjâng. Pak Bapak, bâktona abhâjâng, pernahkah aromasa sampèyan ator-biator sareng Allah? Ta' pernah. Yâ, dhâng-kadhâng ma' bisa dhâng-kadhâng, ra. Apabila ta' cacar, wa, Allah entar ka rapat. Malah jawab dhâng-kadhâng. Pernahkah tidak? Kenapa tidak? Kan parlo atanya, ya. Kenapa tidak? Karena banyak sekali pangajiân rajâ sala alamat ngonjhâng mubalig. Bânnè ngècèn ka kaulâ. Kadangkala banyak pengajian akbar, tapi salah alamat ngonjhâng mubalig. Mubalig jhâng jhâuwân, èsson jhâng ranyèngan. Tapi ceramahnya tidak berbobot. Ceramahnya tidak berbobot. Bânnè promosi, ya. Dhâggi' ka sèngko' promosi. Sakèng terro pajuwâl, kan. Bâ iyâ mon tadâ' ngonjhâng apa, yu, lakonana? Bâdâ kèyaè penceramah sambi nambel ban. Sè tadâ'. Aceramah malolo pèra' ka bârâ' ka tèmor, ngacapak, ngacèpèk, ngacopok, ngacep. Mon tadâ' ngonjhâng, anganga. Mon la tadâ' ngonjhâng, tanganga. Mangkana mon ngonjhâng kèyaè nèka, jhâ' bân sarom. Tèngghu kongko'na ghâllu. Kongko'na tèngghu ghâllu. Apa ilmu yang dikeluarkan itu termasuk ilmu yang bermanfaat atau tidak? Pèlè, sokor-sokor tawa odheng bhâi longko. Allah ta' ngabâs casing-na, ya. Iyâ, sèng HP, wah. Casing kok sè Samsung. Pulsa tadâ' pulsa. Sinyal tadâ', èkennèng panelpon. Dina tekka' net, net, net. Ngol-ngol la tadâ' ghighi. Ta' bisa èpamoto, ta' bisa èparwa, tapè sinyal la 100.000. Jaringanna tekka' ka Malaysia terbas. La dina ma' Samsung Android J11 la sakalè la. Tapè bilâ la ta' sinyal jârèya apa budhu? Manossa iyâ kèya, mon la tadâ' sinyal la dâ' ka Allah, budhu la, kan? Paham? An ta'rifal ma'bud. Sabellun nyembâ kaulâ kodhu tao ghâllu ka sè èsem. Maka è dhâri ghâpanèka ta' sala Kyai Ahmad Ibnu Athaillah. Mon ta' kennal dâ' ka Allah, èlmona ta' manfaat. Polana kaulâ ècèpta labân Allah, bânnè soro dhâddhi napa-napa, tapè èsoro abhâk, èsoro ka sapa? Èngghi mon tao, sampèyan. Mon ta' tao, bâdâ dimma Allah, ya. Ayo. Nomer tong, nomer tong. Nomer dua, kaulâ bân sampèyan asal tadâ' dhâggi' èpadâmma nèka? Bilâ matè bâdâ siaran tadâ'? Adâ' siaran orèng matè sakalè, jâ? Bâdâ. Dimma-dimma masjid nyaraghi, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Kita semua, laki-laki, perempuan, hak milik Allah. Bilâ la matè, soro abâli ka sapa? Soro abâli ka sapa? Èngghi mon tao, sampèyan abâli. Mon ta' tao, kok bisa abâli? Ayo, bârâmma jawab. Jhâ' la ta' tao. Kok bisa abâli, tarètan? Al-Qur'an yang memvonis. Surat Al-Isra nomor 72. "Faman kana fi hadhihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Bâdâ tadâ' è Al-Qur'an? Bâdâ. Artèna malè padâ paham. Malè ta' pèra' berkat mara-mara cèthagghâ malèng. Sapa Arapa abâi la orèngnga? Kèyaè korèng bhudhu, ustad korèng awam, soghi tabâ mon la buta atèna dâ' ka Allah, ghi' odi' neng è dhunnya, maka è akhèrat tamba, mon la buta ghi' maèn. Wa adallu sabila, dia sesat jalan rohaninya untuk pulang kembali kepada Allah. Mon la posang jhâjhâna apa? Sapa sè mateppa'? Mon la posang paghi', sapa sè mateppa'? Kaulâ kobâtèr, tarètan. Kaulâ bân sampèyan tako' rogi duka. Anapa ma' rogi duka, Lè' Kemael? Karna kaulâ mon matè ètahlèlè ta' ètahlèlè? Bârâmpa malem? Èpakanè ta' èpakanè? Ghânèka kaulâ sè kakabâtèr. Bherrâssa rèng alalabât tako' pèra' tadâ'-tadâ' èkakan kaulâ bân sampèyan sè atahlil. Sedheng sè ètahlèlè buta, tidak melihat Allah, tidak bermusyahadah kepada Allah. Akhirnya, lepas pètto' la tadâ' orèng atahlil, molèya la ta' nemmo pamolèyan, ghâgghâr dâ' lao', napa' ka pomè lao' dâ' dâjâ, napa' ka tikungan dâ' lao' molaè ca'-lonca'an. Dhâddhi apa rowa, Bu? Ta' langkong binè'an sè èpasènga' kaulâ. Jhâ' molè mon ta' sampèyan kennal ka Allah. Bilâ matè tako' dhâddhi, anapa ma' bâbinè' sè èpasènga' bi' kaulâ? Karna pocongnga orèng bâbinè' panèka lebbi lètèr ètèmbhâng pocongnga rèng lala'. Arèya ongghuwân, Bu. Mon lalakè' pèra' sandhâkep mara rèya. Mon bâbinè' sampèyan cang-nacang neng è roro ngambi bâi kerboi. Ayo nyong jung lè terro dhâddhiyâ pocong binè'an, dâ. Ta' terro. Ta' terro ongghu. Mon ta' terro, jhâ' molè, mon ta' sampèyan kennal ka Allah. Ongghuwân. Terros, ah. Terros. Terro ongghu sampèyan kennal ka Allah. Mon sampèyan terro kennal ka Allah, kaulâ anya'-tanya'a ka sampèyan, jâwâb pajhujhur. Pola mè' kalabân jâwâb jhujhurrâ sampèyan ghânèka la sè bisa makennal atè kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan yang pertama. Panjhennengngan sadhâjâ, lakè' maopon dâri compo'na, hadir dâ' ka majlis taklim ka'enjâ. Bâdâ sè ajhâlân, bâdâ sè nompa' sapèda, sampèyan dâri compo'na sè napa' ka ka'enjâ. Apol-kompol mara panèka, sampèyan polana odi' napa polana matè? Bagus. Bagus, yâ. Jâwâbhânna sampèyan mapan. Arapa? Molaè kaulâ odi' sampè' dhâddhi tokang ceramah, bâdâ'â orèng matè entar ka pangajiân? Kemma bâdâ orèng matè entar ka pangajiân? Sè entar ka pangajiân nèka polana, oh, kèbâi towi tako' parcoma pol-kompolla sampèyan ngonjhâng kaulâ soro ceramah. Ghâgghârrâ kè'-sakè' to'ot mara panèka la ongghâ ka panggung. Ngacapak, ngacèpèk, ngacopot, ngacop. Nèka polana odi' napa polana matè? Bagus, nah. Kemma sampèyan pernah ngonjhâng rèng matè soro ceramah, yâ? Kan orèng odi', yâ, yâ. Sampèyan bâktona kaulâ ngacepper, ngèdhing napa enten, sampèyan? Ma' ngèdhing polana odi' napa polana matè? Iyâ, pertanyaan sè terakhir jawab. Pertanyaan sè terakhir jawab. Mon sampèyan sè ngèdhing polana odi', sè ajhâlân dâri bengkona napa' ka ka'enjâ polana, oh, kaulâ sè pak-ngacapak polana, oh. Pertanyaan sè terakhir, pasèra sè andi' sèpat odi'? Korang kompak, pasèra sè andi' sèpat odi'? Jhâ' bâ-obâ. Haqqul yakin. Jhâ' bâ-o. Kenapa? Al-Quran yang menyaksikan kebenaran Anda. Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Sè bâ-ngobâ mandhâr matèya kafir sakalè. Mon la tandhâ ka Al-Quran, ya. Ayo. Ayo apa? Apa? Sèpa'. Sèpa'. Mapan. Apa ngrasa? Odi'na sapa ghânèka? Mon odi'na Allah èangghuy sampèyan, kèra-kèra Allah jhâu napa semma' bi' sampèyan? Alhamdulillah. Al-Qur'an nyaksè'è polè, tarètan. "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Pola mè' rèng akor nya-tanya ka bâ'na Muhammad tentang sèngko', kabâlâ Muhammad ka rèng akor, sèngko' semma' ka rèng akor, ya Muhammad. Jelas? Jelas. È ayat laèn adhâbuwâghi, "Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Nyatana sèngko' Muhammad semma' dâ' ka rèng-orèng akor jârèya lebbi semma' polè ètèmbhâng ora'na lè'èr ka dhâggingnga lè'èr. Yakin, bhender? Yakin. Mon sampèyan yakin semma' bi' Allah, bâ' pernah apèsa sampèyan tekka' sakejjhâ' labân Allah? Ta' pernah, ghi. Mon sampèyan apèsa bi' odi'na Allah, sampèyan Mon sampèyan apèsa bi' odi'na Allah, sampèyan "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan." Dâ' remma sampèyan ma' lako ingkar, ta' ghellem parcajâ dâ' ka Allah, jhâ' abhâreng, jhâ' sampèyan awalla fa ahya, fa ahyakum, kèng sampèyan odi'na sapa sè maodi' sampèyan kènè', Lan? Berarti Allah bân sampèyan abhâreng napa apencar? Mon bâdâ pangajiyân abhâreng sapa? Mon bâdâ pangajiyân abhâreng sapa? Mon bâdâ sabâ abhâreng sapa? Ma' tadâ' lo-malona rèng-orèng tanè sè bhâjheng ka pangajiyân. Mon lakar yakin abhâreng Allah, ma' ka pangèco'na ka tabunna tatangghâ sara'an bân bâlâttang, kan? Dhâddhi rammèna rèng ngèco' tabun bânnè karana korangnga madrasah. Rammèna rèng ngèco' tabun bânnè korangnga pangajiyân. Rammèna rèng ngèco' tabun bânnè korangnga mobâllè. Sakèng mobâllèna yang disampaikan tidak bisa menghakul yakinkan hatinya masyarakat bersama dengan Allah. Masuk. Ayo. Iyâ, mon ghi' ta' maso' sara ghâllu, yâ. Mon ghi' ta' maso' pangajhârân rèya sara mon neng è sabâ bhâreng, mon è pasar. Tapè bânnya', jâ. Rèng-orèng bilâ pangajiyân apa polè dhuk-pondhuk. Songko' tengnga potè neng è adâ' kakabbhi, yâ. Ah, potè po? Bilâ ètanya'aghi, "Sapa sè asongko' potè rowa?" Pajhi. Ma' songko' potè, jhâ' buru molè dâri tana soccè. Apa lakona ma' lako entar ka tana soccè? Adhâghâng sapè. Adhâghâng kèng sayang ajhi sè adhâghâng sapè ghânèka sè ampon neng è dhu'-adhu'. Sayangnga carpagghâ ta' èkennèng bâddhâi sapè tadâ' nabâr kabâlâ bâdâna. Nèka è Sumenep nèka. Dhâghâng sapè Sumenep cem-macemma kaulâ kan ajhi kèya, yâ. Ajhi kè. Bilâ bâdâ rèng mellèya sapèna, toron bân surbanna, "Lè', mon rèya jhâ' tabâr sanga', Lè'." "Arapa, Ka' Towan?" Bârâ' neng è akor la napa' sapo. Jhâ' toro' tadâ' rèng anyata. Ajhi jârèya carpak ta' carpak? Mon la carpak è jujulugghân ajhi apa? Jhi carpak la tina padâ ajhina, yâ. Ema. Èpaterrosa. Jadi, merajalelana maksiat bukan tidak ada orang yang tahu baca kitab, tapi karena tidak makrifat. Hanya pandai baca, tapè mon ta' makrifat, èlmona ta', contoh, ada sesosok manusia pandai baca, tapi ta' sampai mendapat gelar Bapak Us, tapè ka pèssèna caleg ngacara. Arapa ma' ghellâ'? Mon panyacana kètab ngacara, èangka'è kètab konèng, ca'na sampèyan kètab gundul tadâ' bulu, ngacara. Apa polè èberri' kètab sè ta' gundul sè ghâmbhâ' bulu? Sajân ngajhârâ. Tapè mon ka pèssèna caleg ghi' ngacarapat, ustad cap apa rowa? Ayo, ustad apa rowa? Ustad cap dol. Ustad cap dol. Ma' èjujulugi cap dol ko' Kè Mael. Malè ngartè mèyan ya. Bârâmma mano' dol ko', tarètan? Ngabbher entar ka bârâ' abulu, kèng buluna bilâ èdhâbu' dhâghing ngacel. Ustad sè ngan-mangan, ustad sè hiyanat, tadâ' tegghuna pèssèna caleg, sampè' caleg jârowa bânnya' sè stres. Karena gara-gara ustad sè hiyanat, soro dum 50 panapa' duwâ'. Jârowa ustad cap dol. Bânnè ta' tao maca kètab, karena tidak merasa dirinya bersama yang, siapa yang hidup? Ma' tadâ' lo-malona Allah èghibâ ngala' pèssèna caleg. Anèka è Jhâbâ, tarètan. Mon è Madhurâ ta' kèra. Maksoddhâ kaulâ ta' kèra bhidhâ. Mon tapalang asara'an sè Madhu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon petani, dhâghâng sapè, ustad karna èlmona ghi' ngasatengnga, ghi' kocak, ghi' ghâo, maklum, sè ta' maklum, Kè Mael. Kèya, pamacana kètab ngacara è lowar negeri nèka tapè. Nèka kèyaè lowar, pamacana kètab ngacara, tapè ta' karna rèng lowar negeri bhuto ka pejabat, kèyaè ghânèka èangkat èpadhâddhi, karna è lowar negeri kakorangan mantrè aghâma, polana nemmo rèng pènter maca kètab, èpadhâddhi mantrè, gara-gara tidak makrifat, pèssèna hajiyân èpapacara, pèssèna Al-Qur'an èpabhâjjhârâ è lowar. Bâ kaulâ kan abâlâ è lowar negeri. Orèng atanya ka kaulâ, "Mon neng Indonesia, Kè Mael, mon neng Indonesia anapa ampèyan ambu bâlâi? Jhâ' la padâ tao kakap." Allahumma sholli ala Muhammad. Èterrossaghi, yâ, Bu. Torè, pon. Jhâ' la tebbhâsân nèka. Mon ta' sampèyan kennal bhândhâ ka Allah, kaulâ ta' ambuwâ, tan. Buat apa kita ngaji kalau tidak mengenal Allah? Dhâddhi, neng è pangajiân abhâreng, neng è tegal sabâ abhâreng, neng è pasar abhâreng, neng è masjid abhâreng. Ta' langkong, ca. Bilâ toron Jum'at jhâ' lako acaca bitongan-bitonganna presiden, jhâ' urusan dhunnya jhâ' kacacaè mon teppa' ka ustad-ustad korang ajhâr jhâ' kacacaè masjid. Ongghuwân, ra. Iyâ, bâri' mola temmo kèyaè ca'-lèca', mon rèya bâgherra. Kèng sayang la tadâ'. Iyâ, jârèya pèra' sayangnga. La jhâ' sè ngabâdâ ghighina, ta' kèra ta' èpabât-jârâbât kakabbhi. Tadâ' ghighina bi' rèya ngajârâbât, ko'. Bâdâ è masjid abhâreng. Mon bâdâ è WC, Bu. Bu, ma' ta' jâwâb ambi. Mon bâdâ è WC abhâreng sapa? Abhâreng Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia Allah selalu menyertai Anda sekalian di mana saja Anda berada. Maka mon sampèyan neng è dâlem WC abhâreng Allah, ta' langkong dâ' ka muslimat. Mon ka WC patao ka ato. Ongghuwân è compo' nèka binè'an bânnya' sè ta' tao ka atoran maso' ka WC. Sè la abhâreng Allah, WC ghi' karè 10 meter jhâuna. Mayu la pokang anyampar dâri jhâuwân. Kabhuru dâ' emma'a. Sè abhâreng Allah, pokang ngalaè parampar neng jhâuwân, ma' ta' malo-malo. Padâ bân sè lalakè'an kè asara'an polè. Lakar bhender ta' mèngkè sarong, tapè ngaghâ' maso'a ka lebbâng ajeddhing aolok ka ana'na, "Bhing, apa, Pa'? Roko', Bhing, cècèr, Bhing." Ma' ta' malo ka Allah. Jhâ' abhâreng Allah neng è WC bong-serbongan padâ na mercon moco'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo ngalèng lakè'anna. Ngalèng, ngalèng. Ayo, sè aroko'-roko' rè, aroko' enjâ' neng è WC. Kaulâ tekka' bânnè jhukong parao kèya, tarètan. Kaulâ tekka' bânnè jhukong tao ghi. Ma' tao sampèyan kè mèl padâ sè neggu' mik kèya kèya, ira. Allahumma sholli ala Muhammad. Tekka' ka WC karena kita bersama Allah, pakailah etika. Pakailah adab, tata Mon ka masjid, soko sè kemma pakadâ, Pa'? Mon ka WC, soko sè kemma, Bu? Sè kacèr. Karena kita bersama Allah, apamèdhân ghâllu Allah, jhâ' nong-julunongan maso' ka WC. Amit ghâllu, Bu. Allahumma inni. Ya, ca' karowa, coba nyongjung sè lako maca. Bâdâ sakalè ma' ta' malo ka Kè Ma'il, ya. Pèra' ollè afal, tapè ta' èkala. Al-ilmu bila amalin la yanfa'. Ajhâr èlmo neng è madrasah dhiyâ, tapè ta' èlakonè, ta' manfaat. Ya, tekka' wa-towa pagghun èangghuy. Afal pagghun. Bâbinè'an orèng bhâjheng tadâ' sè ngalakonè. Lalakè'an, ta' osa tanya'aghi, tao kaulâ, pon. Sajân ta' kèra bâdâ sè maca, ya. Bâbinè'an sè bhâjheng tadâ' sè maca, alalakè'an polè sè maca. Paromasa jhâ' bhâreng Allah. Amin, ya Allah. Abdhina nyo'ona raksa, ya Allah. Abdhina maso' adâ' ka kennengngan sè jembhâr, sè najjhis, sè kotor. Nyo'ona raksa dâri kajembhârân bân kakotoran, ya Allah. Pas maso' soko sè napa ka dâlem angghuy polè tata kramana. Karena kita bersama Allah, sedheng kaulâ ngalakonana abhâreng ko. Maka jangan sekali-kali menghadap Baitul, jangan menghadap rumah Allah, dan jangan menghadap, jangan membelakangi rumah Allah. Artèna, jhâ' adhep dâ' bârâ', jhâ' adhep dâ', sè teppa' adhep dâ' emma, Bu'? Dâ' dâjâ, dâ' la. Mon la kalowar mara-mara mik. Bâ'iyâ jhâ' mosèm padi. Tako' napa' ka dâlem WC pas kalowar mara-mara mik, napa' tatello'. Dhâmmang ta' dhâmmang tabu'na sampèyan? Sapa sè mamakalowar? Allah. Betul itu. "Wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu Rabbul Alamin." Kotoran perut itu tidak berkehendak untuk terkecuali kotoran perut itu berkehendak keluar itu atas kehendak aku, Muhammad. Kehendaknya pasèra? Dhâddhi sè madhâmmang tabu' pasèra? Wajibkah kita bersyukur? Syukur tidak diterima kalau tidak diiringi dengan dzikir. Wajibkah kita berzikir? Kèng ta' langkong, yâ. Tekka' neng è WC panèka wajib adzikir. Dzikir lo'-tello' bân to'-pètto', jhâ' ghibâ ka WC. Tako' dhâddhi ustadda kaulâ, yâ. Ustadda kaulâ nèka èparènta kabbhi. Dzikir wajib di mana-mana dan tidak mengenal tempat suci atau najis, wajib kita dzikir. Puh, sè ustad kaulâ. Marè istinja ngocol hadis dâlem WC. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ègharujuk bân tatangghâ, yâ. Ra tekka' ustad mon dzikir tahlil èghibâ ka WC. Apa ta' èkaangghuy ustad ghilâ, jârèya? Dhâddhi sampèyan mon adzikir neng è WC, aghuru ghâllu. Ta' nemmo neng è akor, ka pabherrâsan. Ta' osa bâ-ngèbâ, poko' alè-ollè, kan. Iyâ, mon ta' alè-ollè sakalè, cerrè' ghâllu, iyâ. Sanggup entar ka pabherrâsan? Sanggup? Sanggup napa mènta samangkèn? Pènterra, la su tako' sè lowang asurya sabâdhâ bâlâkkat. La cerrè'-cerrè' ongghu rèng dhiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Janji, kèng, tarètan? Janji. Kor èkalakowa, èbâlâ'âna. Èkalakowa enten. Jhâ' insyaallah, insyaallah kènè padâna tellor èremmè bisa tedhâs, bisa ghârâng. Èngghi, wa laju. Èkalakowa ta' èkalakowa? Mon sampèyan èkalakowa, ator kalowar maso'na nafassa. Mon maso' ka WC, ator. Jhâ' sokor pakalowar, jhâ' sokor pakadâ'. Mon kalowar nèka pangèbâ lafat Allah. Mon ka dâlem ghi mèl, hu, Allah. Hu, Allah. Tapè ta' osa, ghânèka rajâ manfaatta. Empèyan mon ta' ngalakonè ghânèka, tarètan, di WC atau di luar WC, kita diancam bangkai seperti bangkainya binatang. Iyâ, cola hadissa. Iyâ, cola. Kullu nafasin yadkhulu wa yakhruju bi ghaflatin fahuwa mayyitun mislul hayawan dunal baqari fahuwal khinzir. Sabbhân-sabbhân nafas nufus sè kalowar maso' neng è atèna sampèyan ta' sambhung, loppa ta' adzikir dâ' ka Allah, fahuwa mayyitun, jârèya bangkai sakèng ajhârângghâ'ân. Bangkai sakèng ajhârângghâ'. Mislul hayawan, seperti bangkainya, dunal baqari fahuwal khinzir. Tidak disamakan dengan bangkai sapi, akan tetapi disamakan dengan bangkai cèlèng. Naudzu. Rogi ta' rogi mon ta' ngalakonè? Napa berrâ'na? Napa berrâ'na, sampèyan? Sabbhân kalowar maso' nafas nèka, sambi nèka ka'iyâ adik. Napa èkaberrâ'? Kaulâ nèka sambi acerama bisa. Empèyan pèra' ju-toju' ko' roko'an malolo karna ta' bisa-bisa. Bâdâ mobâlè nerrangngaghi nèka ka sampèyan, molaè ngonjhâng mobâlè. Mangkana sè taon dâteng nèka kabâlâ ka Kè Baidawi. Kolong kaadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa hikmahnya, Kè Mael? Hikmahnya dzikir sè èbâlâ'aghi kaulâ buru, tarètan. Sampèyan ompamana neng è WC. Teppa'na kong neng. Abhâreng pas malaèkat maot dâteng. Orèng sè kong-nèngkong ro nyabâna èarbut. Teppa' ka dâlem. Hu! Kèra-kèra ka sowarghâ ka naraka? Ka sowarghâ ka naraka? Mon matè nyabâ dhi-budhina kalabân akalimat Allah atau la ilaha, Rasulullah menjamin masuk surga. Walaupun dhewe dina ma' matè masjid sakalè. Teppa' adhungngèng urusan, kèyaè sè matè, korang kèyaèna. Ta' kèra ta' èpapat-carapat bi' malaèkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mon ngonjhâng kèyaè nèka, jhâ' ngonjhâng kèyaè-kèyaè tokang nyanyi. Bânnya' madrasah-madrasah jhâ' parlo kalebur nyarè kèyaè sè ahli nyanyi. La ghâghâr jema'ana kalakowanna neng è WC entaranya. Sè la ta' adzikir, ta' asokkor, ta' adu'a, entaranya. Tabu' sè les-moles la marè. Ta' nyanyèya. Iyâ, rèng-mèrèng ka ghedhungnga jeddhing. Ngoca' sè pintera-pintera, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Nyana. Temmo moso bindari-bindari mangkènan. Lakar bâk yâ ghâliyâ tel-ghâtel lètèr. Nyongngo' ka bindara sè anyanyi. Polana so-loso sendhu'na pella' ajâwâb sè bindarina sambi nè'-makènè' sowara. Satu hari. Ajâ' la lètèr. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ècongngo' bi' malaèkat. Ta' apangrasa rèng akor jhâ' matèya kèrana. Soro adzikir ko' entaranya. Awas rèng akor ya, empes-kepessaghi è kobhur dâna malaèkat. Anyanyi empèyan neng è kobhur. Ta' langkong. Paromasa jhâ' bhâreng Allah. Pahakul ya. Dhâddhi kaulâ sè atanya ghellâ' ro empèyan jujur jâwâbbhâ ghârâ kèya. Bâktona abhâjâng empèyan ta' pernah aromasa bu-dhâbuwân bi' Allah. Ta' pernah napa enten? Ta' pernah apangghi bâktona abhâjâng bi' Allah. Ta' pernah sakalè. Berarti bhâjâng kaulâ bân sampèyan tidak sesuai dengan kata Rasulullah, "As-sholatu mi'rajul mu-," Bâdâ tadâ' hadis ghânèka, Ustaz? Bâdâ, mon tadâ' saèng Ustaz apa ya? Mon ta' tao ka hadis jârèya wala kambu ya, Ustaz. Paghântè ka Kè Mael, ya. As-sholatu mi'rajul mu-, solat nèka mon teppa' palaksanaanna, tarètan, panèka dhâddhi mi'rajda orèng sè artèna mi'raj, cabissa Rasulullah aghin-pangghin labân Allah. Pas sampèyan ètanya'aghi kaulâ ta' aromasa ghin-pangghin sakalè. Berarti solat kaulâ bân sampèyan masih belum sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi. Empèyan terro tapè ghi-pangghi bi' Allah bâkto abhâjâng. Sè korang kompak rè la dinara. Terro ta' terro? Empèyan mon abhâjâng awudu napa enten? Bârâmpa kalè? Sakalèyan. Alhamdulillah. Ètèmbhâng sè ta' awudu, mangkana sampèyan ta' atemmo bi' Allah. Mangkana sampèyan bilâ abhâjâng ta' apangghi bi' Allah, wudu'na ghi' ta' teppa' ka wudu sè sampor. Pasampornana wudu, jâ. Mon terro atemmo bi' Allah. Allah nèka Maha Soccè. Ta' mangghi'i dâ' ka orèng sè kotor, ko. Sampèyan pèra' awudu sakalèyan, bilâ sè pangghiyâna? Tello kalè palèng lakonè. Sampèyan sè kawudu sè ngangghuy aèng, rowa. Sè ngangghuy aèng, rowa. Teppa' ghâ, rowa. Bhâi kalèng ghu sala, teppa' ghâ, rowa. Parènta dâri Allah, rowa. Jhâ' wat-maghâwat rèng akor ya ta' endâ' wudu. "Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulikum ilal ka'bain." Èbessowè ta' èbessowè? Ngangghuy aèng. Pertama napa sè èbessowè? Wah, neng è mowa terdiri dari tello' anggota, mata, kopèng, sakèng dâri tako' ta' bersè, sabellunna massowè mowa, amor-kemmor ta' amor-kemmor? Napa sacantèng? Ta' napa sacantèng bâlâ, Ka'? Apa polè pèra' ta' napa sacantèng? Tekka' napa saèmbèr empèyan sè èkamor-kemmor, tapè mon ghi' ta' ambuwâ, sè nyamana colo', aghâibâ tatangghâna, porkèlat ta' kèra ètemmonè bi' Allah. Arapa ma' sèrep, la? Sèrep. Mata èbessowè. Ustad, kiyaè, entara ka Mas. La andi' marè massowè sendhu' mon ka sendhu', kèng bit-abit dhâddhi rèko. Nondhu' mon ka nondhu', sakèng bilâ bâdâ binèna tatangghâ soloso sendhu' napèla, ambiyalè. Bilâ soro apangghi bi' Allah tekka' abhâjâng è masjid, yâ. Ayo, labân rèya. Si macan Madura rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ta' langkong, jâ. Mon abhâjâng bân terro apanggiyâ bi' Allah bâktona abhâjâng, wudu'na pasampor. Dhinèng sampornana wudu bâdâ tengngennè, yâ. Sènga' jhâ' sensor-sensor ka pasotingan, yâ. Nèka ta' kapra polana moso kèyaè sè laèn, tan. Jhâ' sensor. Mon parlo pamaso' ka YouTube. Iyâ, rèng Indonesia malè tao kabbhi jhâ' wudu sè samporna bâdâ tatel. Ta' kèra rogi sampèyan majâri kaulâ, tan. Kemma bâdâ mobâleng ajâri wudu tello kalè. Arèya bâdâ kètabbhâ. Enjâ' ta' ngarang-ngarang neng Bâlungbungan rèya, yâ. Malo ngèssè neng è pasantrèn, malo mon tadâ' neng è kètab, tan. Napa kètabbhâ, Kè Mael? Kètab Tanbihul Ghafilin. Kètab sè maènga'-maènga' dâ' ka orèng sè loppa', sè loppa'an. Sampèyan mon awudu'â, mon terro atemmowa dâ' ka Allah, awudu tello ka. Nomer sèttong, wudu dhâhèr ngangghuy, cara sè èkalako sampèyan, bagus lah, parènta è Al-Qur'an. Kèng toro'è wudu sè nomer, napa wudu sè nomer duwâ', Kè Mael? Wudu dhâhèr ta' osa ngangghuy. Dâremma dalilla, Kè Mael? "An tatahhara badanaka min jami'id dzunub." Bersè'è anggota bhâdhân sampèyan sè èbâsso-bâssoè ghânèka dâri kalakowan, mon pèra' èbâssoè gheddhâ'na bân hadassa, tapè dusana tanangnga ta' bu-ambu sè ngèco' andi'na tatangghâna. Bilâ sè apanggiyâ bi' Pangèranna? Pangèran Maha, sè kaulâ bân ghârèmbon bân Sè kemma pèssèna bubududan èkala', ngèco' tèmbhângan pèssèna caleg pèssèna presiden dhâduwâ èkala' kakabbhi pas padâ ta' ècocco'. Palang ta' palang? Pas asambhâjâng atemmo abi' sè masoccè. Jhâ' tanangnga bân ghârèmbon bidu. Bersè'è kènè. Ghânèka sè ngoca' wudu dhahir tanpa air. Bersè'è dâri dusana, ya. Terutama mor-kemmor. Terutama, anapa? Rasulullah bersabda, "Salamatul insan fi hafdil lisan." Salameddhâ manossa, saè è dhunnya maopon è akhèrat, tergantung dâ' kaajâgâna. Sedheng bâbinè'an nèka palèng carèmè, palèng lebur aghâi lalakè'an ta' patè, ta'. Bâbinè'an è compo'. È compo' nèka kompak, Pa'. Mon bâdâ orèng bhâlâ tatangghâ andi' parlo, nèka muslimat-muslimat nèka cè' kompakka. Padâ nyambi cobik kakabbhi. Nyo'on bân cek-kocek. Nolong ana'a ngocek palap. Sampèr la èparèngkot, tongkèngnga sè sèpèt èberri'i sampèr. La ghâgghârra kènyè' toro' jhâlân. Sè long-nolong ana'a, napa' ka bengkona tatangghâ èsabâ' sè ma'na cobik. Ngala' bâng potè, bâng tanggulun, èkocek karyok, karyok, karyok. Ghi' buru togel duwâ', bâdâ kanca akrabbhâ dâteng. Ngolok sè ngocek palappa, "Ya', Kè', dâ' enjâ'." Bilâ la nyander kanca akrabbhâ, èsabâ' sè cek-kocek, tolos togel duwâ'. Ta' alos-alos. Pas ngoca' ka kanca akrabbhâ, "Bâ'na ta' ngèdhing kabhâr, yâ, yâ?" "Apa, yâ, Pa'?" "Ajji, wa." "Ajji sè kemma rowa sè tèmor lorong rowa, yâ?" "Arapa?" "Selingkuh, yâ." "Bâ'na jhâ' matao-tao, Pa'. Bâ'na ma' matao-tao. Sapa sè ngèdhing, yâ? Apana ètemmo dhibi' bân Ajji binè'na? Polana SMS-a ta' èpatè'è." Wah. Ghâibâ ta' ghâibâ? Ghâibâ ta' ghâibâ? Sajheddhângnga masjid sakalè kamor-kemmor, empèyan mon ghi' dhujân ngacaca jhubâ'na tatangghâna, ta' kèra èpangghi'i bi' Allah bâkto abhâjângnga. Bârâmma? Bârâmma maso' akal? Maso' akal. Ca'na terro ka èlmo sè manfaat. Marè awudu dhahir sè ta' osa ngangghuy aèng, sampèyan pas awudu sakalèyan aghi'. Wudu'na pakè maèl, wudu batin. Otabâ wudu'na atè. Wudu'na atè. Atè ghânèka bersè'è dâri sèpat-sèpat sè kacalè. Dheng! Dheng! Buwâng bersè'è neng atè. Nèka mereka bâbinè'an polè nèka. Lalakè'an ta' patè, ta' patè dengkiyan, ta'. Ongghuwân. Lalakè'an bâdâ tanèyan lanjhâng, sè jhubârâ' kellar mellè ka kalong, adâ' sè lalakè'an ta' caca'an neng-enneng. Tapè mon sè bâbinè'an alèrèk-lèrèk adol bèk bibirra. Padâ bân kerra'na ghuringnga sokon. Jhâ' ghi-dengki, Bu. Yè. Mon terro atemmowa bi' Allah, jhâ' innal hasada, al hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sèpat dengki, iri hati, bâlurik ka tatangghâ. Ghânèka ngakan ka ghânjhârânna amal bhâghus, ghânjhârânna bhâjângnga èbis-bis, ghânjhârânna powasana èpaskarè. Padâ bân pangakanna apoy sè rabbâng ka kaju sè lobâr ta' lobâr, lonyo ta' lonyo, lonyo padâna burina parabâng. Bân ya, na. Parao. Padâna burina para. Jhâ' ghidhâng. Nomer tong, nomer dua. Bâ mon ta' èkabâlâ, ta' tao. Ka panyakè'na A. Nomer dua, dengghina bersè'è. Mon la bersè dengghina, bersè'è polè atèna dâri sèpat sè kacalè. Sè nomer dua, ar-riya'u. Aleman. Pasèra biyasana sè ampo aleman, Kemael? Iyâ, nomer sèttong, kang tokang adzan. Kang tokang, saporana mè' bâdâ sè dhâddhi tokang adzan kaya ghi. Kaulâ ta' nyènggung sampèyan, sakèng abâlâ'â. Jhâ' ambu sampèyan dhâddhi tokang adzan, kèng jhâ' alem. Èkamoso bi' Allah. Ma' kosè soro pangghi sampèyan, ta' ètapor kèla bâktona adzan pojhâ. Bângkuwân nèka. Iyâ cola dalilla. Dalilla iyâ cola. Alhamdulillah. Segala puji milik siapa? Ma' tokang adzan sè mènta pojhi. Ayo. Ta' la amosowa bi' Allah. Amosowa ta' amosowa? Ta' ètapor kèla bâktona adzan pojhâ. Napa pèra' tokang adzan, Kemael? Enjâ', bânnè pèra' tokang adzan. Sapa polè, Kemael? Hadina salawat polè. Hadina, bilâ bânnya' orèng jhâng-onjhângan raddhin-raddhin, wuh, kosè parlona bârâ-bâri sè maca sola. Sènga' mon tadâ' orèng. Nyata ta' nyata jhâ' aleman? Nyata. Sèra polè, Kemael? Tokang ghurâ'. Dâmma la tokang ghurâ' sè ghellâ' rowa la. Ta' arapa, pa bhâghus, kèng jhâ' alem. Sènga'. Riya' alem. Akhwafu ma akhwafu alaikumus syirkul asghar. Rasulullah berkata, "Kaulâ kobâtèr, sahabat. Sè palèng ngobâtèrraghi ka atè kaulâ masalah syirik sakèng samar." Sahabat atanya, "Wa mas syirkul asghar, ya Rasulullah? Ponapa sè èkoca' syirik samar, ya Rasulullah?" Ar-riya'u. Sè èkoca' syirik sakèng samar panèka alem. Kadhiyâ tokang, conto. Mon bu-sobbhu, marè kaulâ nalèktèghi molaè dâri Kamal sampè' ka Dungkè', adâ' adzan sobbhu, adâ' dâ'-pandâ' kabbhi. Sobbhu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Èdhulit bi' kaulâ. Lu ra, Cong, mon sobbhu ma' èpadâ'-pandâ', Cong, jân kaulâ. Ma' atolè sè adzan. Jhâ' masa nalèng tèdung adâ' ngèdingngaghi kèyaè, wah. Aleman ta' aleman? Maso' ka toranna aleman. Mon tadâ' orèng, bus taghâri, bus taghâri bus. Mon bânnya' orèng, gus mabâ. Coba kang tokang adzan bilâ Jum'at. Sè dhâddhi Bilal jârèya. Ayu ècolè'an kok kabbhi adzan, tangan, malè tao kabbhi. Sènga' mon Jum'at, karna la orèng saakor dhâddhi samasjid. Wuh, nyabâna èsempen sè adâna. Lagu tako' ta' ngendhep ghâllu. Kora nyempen nyabâ la. Nyempen, bilâ la nyabâ kembung dhâddhi satabu', adzan mangkat dâri bâbâ, lagu ta' endâ' ka lagu Indonesia, ngala' lagu Madi, ètoro' dâri bâbâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seng-masengseng dâ' rèng Madi. Jârèya ta' ètapor kèla pojhur. Mon sobbhu èpadâ'-pandâ', bilâ Jum'at kosè liyu-li. Huh. Jhâ' lakar toman nyanyi, empèyan ghâghâr adzanna dâ' rèng anyanyi. Hayya 'alal falah. Ta' ètapor kèla pojhur. Jhâ' adzan liyu-liyu dâmma. Ayu ra. Èrèken entara lagu noro' omah, wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tokang kuro, bâh. Empèyan mon ta' parcajâ, mon ta' parcajâ, korang yakin ka oca' kaulâ, ngonjhâng tokang kuro juara satu dua di Pamekasan. Pas pangajhi neng è kobhurân, dina kadhibi' pas anènga' tengngan. Por kelap ta' kèra ghurâ', jâ. Bângal sompa kaulâ, por kelap ta' kèra ghur. La onjhâng juara satu dua, pas sabâ' neng è tengnga kobhurân soro aghur. Por kelap ta' kèra ghur, ta. Arapa? Adâ' orèng sè ngèdingngaghi, yâ, sè bâdâ pèra' rèng-bhirèng bân jân ta' tola. Pas ta' nyata ajâ alem, sakèng jur-pojurrâ tokang ghurâ', tarètan, tokang ghurâ', jur-pojurrâ nèka. Tekka aleman pagghun èghân. Dhâddhina salawat kèmèl pagghun èghân. Polana kèmèl, mon pasalawadhân, karna lebur but-nyebbut asma'na kakasè Allah, Muhammad, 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 tekka aleman èghân. Mon tokang ghurâ', pagghun èghân. Polana kèmèl, lebur maos firman-firman Allah. Sakèng dhâri moljâna ayat Al-Qur'an. Satu huruf saja dibacakan kepada orang yang dalam keadaan sakaratul. Sahuruf, malaèkat toron 10, tarètan. Nyo'onnaghi saporana sè la para' matè. Sahuruf nèka. Mon napa' du huruf? Yasin. 20. Bhâghus ta' bhâghus? Molja ta' molja? Mon neng è compo' tarètan bilâ bâdâ orèng matè, yâ, ghânèka ghâjâb kan ponakanna ngala' Al-Qur'an. Ngajhi polana molja. Ta' onèng kan, yâ? Padâ-padâ, alhamdulillah. Sakèng kaulâ masènga'a ka sampèyan. Sanajjân orèng matèya nèka bhâghus èbâcaè, ta' langkong ghi, Pa', jhâ' ngonjhângaghi tokang babâlâ kaulâ pèra'. Anapa, Kè Mael? Risiko besar. Nèka pernah terjadi. Bâdâ guru tajwid. Guru matèya, nyabâna la karè ghân sèttong. Ètarè na' potona, "Maddhâ bârâmma nèko bapa'na dhika, èghibâ ka roma sakè' napè?" Sè la pon cara ghânèko èghibâ ka roma sakè' bâriyâ mè' ta' dâpa' bâlâkka' èkowa. Bângkè pabârâmma nèko, èngghi maddhâ ngajhiyâghi bhâi. Sapa nèko sè pangajhiyâ? Èngghi mon sè cocok ka atè bulâ sè akurro è molodhân. Wah, yâ, nah. Dhâddhi ghâghârrâ ngonjhângaghi tokang kurra' kaduwâ. Sèttong neng è kopèng sè kanan, sèttong è kopèng sè kacèr. Abhâreng maca ghâdhiyâ. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jhâ' orèng matè sampèyan la èbâcaè, pas èkurro, lakar guru ngajhi, la tekka' ngokser-ngoghân dhâri sennengnga, lep-kellebbhân sè guru ngajhi. Jhâ' senneng. Sakèng kalpo-kalla tokang kurra', tarètan. Bilâ napa' ka bismillah, persis sè ghellâ' sè akurra', kurra'. Persis laguna lajhuwân kurra'. Èparanyèng. Bismillah. Kèra-kèra kèyaè sè matèya ghâruwa takerjhât napa enten? Bânnè pèra' kèyaèna sè takerjhât, tarètan. Tekka' malaèkat maot sè nyabut-nyabut, sakèng dhâri takerjhâddhâ malaèkat maot, sè kèyaè èpabâli, sè tokang kurro èbâbât, tarètan. Ghâghâr, ghâghâr tokang kurra'na sè matè. Mangkana ta' èbâghi bân kurra'. Dhâddhi sanajjhân rèng matèya nèka èngajhiyâghi bhâghus, jhâ' ngonjhângaghi tokang, tako' takerjhât malaèkat maot, pas tokang kurra'na èpabât jhârâbât. Allahumma sholli ala Muhammad. Buwâng aleman, Bu. Sum'ah, kepingin sapa ghânèka? Mon sè aleman kan tokang adzan. Mon sè dengghi binè', sè aleman tokang adzan, tokang qurra, tokang bâcana sola. Mon sè kepèngèn terkenal sapa ghânèka? Ha, sapa, sapa? Torè sapa sè ampo terro terkenal, adzan? Tokang cera-, kèyaè cem-macemma kaulâ, ka, sè ampo kepèngèn arapa ma' kepèngèn terkenal? Karena kalau tidak terkenal, sapa sè ngonjhâng? Bilâ la ta' èonjhâng, anganga ta' anganga? Jangankan penceramah, kepala negara pun odi' kadhibi' è Jakarta. Rakyat sa-Indonesia matè kakabbhi, presiden anganga ta' anganga? Anganga. Bupati odi' kadhibi', rakyat sa-Pamekasan matè kakabbhi, bupati anganga ta' anganga? Kèyaè aceramah kadhibi' è attas panggung, empèyan molè kakabbhi, anganga ta' anganga? Ngoca' polè. Ka kèyaè ko' sè anganga, mayu ra. Mon presiden ta' pèra mèkkèrè sampèyan, ghuru mèkkèrè tong-ètongan ta' ghellem marè. Jârèya kèyaèna ghi' ko' nongko dhiyâ la ko' sè anganga, mayu ra. Allahumma sholli ala Muhammad. Buwâng. Napa polè, Kè Mael, panyakèt atè? Al-ujbu. Oh. Som. Jong. Buwâng. Jhi-bâjhiânna Allah. Innallaha la yuhibbul mutakabbirin. Allah bâji' caremmet ngalènyer ka orèng sè raddhin sombong èkabâji'i labân apa polè percot. Jhâ' sè raddhin èkabâji'i, sè percot polè. Bong masombong jârèya sajân ètarjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' bong som. Polana dhâddhi kèyaè, bong masombong, adhu apa? Èkabâji'i tèka dhâddhi kèyaè. Polana dhâddhi kèyaè, alèm, pènter èlmona, èkabâji'i. Jhâ' bong sombong. Adâ' kèyaè andi' èlmo. Adâ' kèyaè sè andi' èlmo. Allah, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul. Adâ' dhâri sè andi' èlmo, sè andi' èlmo coma Allah. Jhâ' bong som. Sè raddhin, jhâ' bong som. Polana raddhin sombong, dhâri apa tèka raddhin? Masa dhâri bidhâng jhâi? Adâ' sè raddhin jârèya dhâri man. Sè percot dhâri man. Kèyaè dhâri man. Penceramah dhâri man. Sampèyan kèya dhâri man. Bâdâ arghâna mennè? Mon aèng. Bâdâ bârâmpa nèka mon dhiyâ? 2.000. Coba ma'nè sampèyan bâdâ 2.000 ton. Pas ghibâ ka pasar, patabâr ka orèng sè ajhuwâl jhuko'. La mennè dhiyâ boko. Mon ta' ètarjâ bân butol-butol. Mangkana jhâ' bong song. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min fa idza huwa khasimun mubin. Apa ta' mandeng atèna manossa jârâ-jârâna? Jhâ' bân sèngko' èkaghâbây dhâri mennè, aèng sè èna tadâ' arghâ, bilâ ghântheng som, bilâ alèm som, buwâng. Insyaallah, mon kè' panyakè'na atè ghânèka èbuwâng, insyaallah akan berjumpa dengan Allah yang Maha Marè sampèyan mowang ghânèka, karè sèttong sampèyan mon terro paddhâng adâ' ka Allah. Atèna tapè, ngghi? Terro. Ongghuwân. Onjhâng polè tapè kaulâ, ngghi. Kaulâ mon ta' èonjhâng polè, napa sè èkakana? Sè ta' lako laèn kaulâ ceramah pèra' mara nèka. Mon bâdâ ngonjhâng, bilâ tadâ' ngonjhâng, anganga. Sampèyan bâktona asambhâjâng, ghellâ' ètanya'aghi ta' atemmo labân Allah. Tapè bâktona sambhâjâng sampèyan ngangka'a tanang, tar. Ngangka' ghi. Napa maksod sampèyan ma' ngangka' tanang? Adâ' sè ajâwâb nè. Ngormat rèken pandhira apa? Napa maksodda sampèyan ma' ngangka' tanang? Mon tao sampèyan ka maksodda, sampè' bisa tapangghi atèna bi' Allah, ya hadiana surban kala' dhibi'. Bâh, nèka tekka bâjhu bâ' marè tabâr 5 juta. Bânnè apromosi nèka ongghuwân. Marè tabâr 5 juta. Anapa polana Kè Mael? Bâktona kaulâ acerama è Bhângkalan ngangghuy surban nèka. Ètatta' èkalèmaè, è Sorbhâjâ. Ta' apa-rapa. Ongghuwân nèka. Parcajâ enten, bân, Bu? Bâktona kaulâ acerama è ngangghuy surban nè. Ètatta' èkalèma, ta' apa-rapa. Pas ta' parcajâ jâ tabâr 5 juta. Mangkana sapa sè tao ka maksod tojjhuwân hakèkaddhâ ngangka' tanang, iyâ hadiana. Marè tabâr 5 juta. Ayo nyongjung sè kemma sè tao. Bâh. Empèyan ma' ngangka' tanang mon ta' tao ka maksoddhâ. Aotanga. Aotanga. Ambuwâ tapè kaulâ bâcaan. Mamarèyan nèka pèra' di-budina nèka, pon. Dhinèng maksoddhâ rèng abhâjâng ngangka' tanang secara bukan secara syariat. Kalau secara syariat, takluk kepada Allah, mengagungkan Allah, meniadakan diri nèka ngangka' mowang abâ' membagongkan Allah. Tapi secara hakikat, dhinèng maksod tojjhuwânna ngangka' tanang, tarhu ma siwallah. Kaèmodhi Kè Baidawi. Korbina laju sampèyan kaya apa? Dhinèng hakèkaddhâ ngangka' tanang, tarhu ma siwallah, membuang jauh-jauh, memutuskan hubungan hati jauh-jauh dengan selain Allah. Pas kaulâ tanya'a ka sampèyan, langngè', bhumè bân èssèna nèka makhluk napa Allah? Buwâng pajhâu, jhâ' dhempan. Dhunnya akhèrat makhluk napa Allah? Sènga' mon asambhâjâng sampèyan, mon terro atemmo adâ' ka Allah, jhâ' nga'-enga' ka akhèrat, jhâ' nga'-enga' ka dhunnya. Sowarghâ naraka makhluk napa Allah? Mon sowarghâ makhluk, naraka buat apa kita memandang makhluk? Wong kita mau menyembah Allah, jhâ' pandeng sowarghâ pakai isyarah. Langngè' bhumè, obus. Dhunnya akhèrat, fana. Sowarghâ naraka, fanaun bil fana. Oh, oh, obus. Oh, mon la obus kakabbhi langngè' bhumè bân èssèna, dhunnya akhèrat, sowarghâ naraka, la obus kakabbhi karè sapa? Itulah as-sholatu mi'rajul. Mon korang mapan ka compo', ya. Jangan, ya, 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 bârâ' ngaraddu-ngaraddhuwaghi madrasah rèya. Laju du arè, sanapa sahar malem bâlâkka' napa mapana. Nèka saghâmè' taon ngajhi ghânèka. Apa? Maso' ka akal, sampèyan? Maso'. Mon ta' maso' ka akal, berarti lopot èlmo-èlmona Wali Songo sè bâdâ è roma, ro. Soro nemmo. È dimma yu nemmo-nemmo aromba. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sambi èla-sella aghâjâ', tarètan, malè sampèyan ta' katondhu. La ta' èghârâs satemmo la 2 jam. La tanya jârèya ka tokang syuting ta' 2 jam. Nangghâ dhibi' ra polè. Sambi sella aghâjâ' temmo 2. Padahal kaulâ ta' ngèbâr lo jiyâ. Ma' bisa tao jâ' la 2 jam. Arapa? Iku la pendeta kang weruh saduruneng winara. Tao ka artèna sampèyan? Ta' tao, yâ? Jârèya olama sè la tao sabellunna kadhâddhi. Apa bâdâ nyongngo'-nyongngo' arloji? Coba sampèyan mobâlâ sè laèn. Buru marè mabâ' dula. La nyongngo'-nyongngo' arloji kaburu dâ' emma' ayana kaulâ. Èrèken kolè'na semmèn mèn sè kamplop royana kaulâ. Parghâi keratosan tarètan bânnè kolè'na semmèn. Dhâddhi, jhâ' sakejjhâ' acerama minimal 2. Sampèyan terro taowa rahasia kaulâ ma' tao jhâ' 2 jam? Terro taowa? Tekka' jhân-ojhân mon tadâ' kipassa, yâ kan? Orèng acerama nèka ngalocor pel. Dhâddhi kaulâ noraè pello ta' osa nyongngo' ka jam, kan? Pello bilâ ngalècèr dâri lè'èr, la tarèk ghân konco'na satengnga jam kènè. Pastè kènè pontora satengnga jam. Mon dâri soso, ngalècèr la ngaremmes tarèk bân bujel, sa'at mon sampè' ngaremmes ka monteng-monteng pangèncè' nèka, yâ. Ghânèka sajam satengnga bân dungèng-dungèng laènna bisa 2 jam korang lebbi sakonè'. Eppes sè samangkèn nèka, pon. Maka è dâri ghâpanèka, tarètan, kaulâ rencana toro' jhâlân nèka. Sajjhâna anerrangngagiyâ bhâjâng sè ta' patè èkalako bi' orèng sajjhâna. Tapè sarrèna kaulâ kabhuru ka Situbondo, tarètan. Nyo'ona sapora. Parkara èonjhâng polè èterrangngagiyâ. Nèka rahasia perusahaan. Sè komma Kemael, sambhâjâng sè ta' èkalako bi' orèng èpamo'-ngomo'a ghâllu. Malè rangsang, malè rangsang. Ca'na neng è Al-Qur'an, "Hafidhu 'alas sholawati wa sholatil wusta." Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Hafidhu, araksa'a bâ'na kakabbhi. 'Alas sholawati, dâ' ka solat-solatta bâ'na kabbhi. Syekh Abdul Qadir Jailani, ratona bellina Allah, menerangkan dalam kitab Sirrul Asrornya, "Hafidhu 'alas sholawati, peliharalah sholat-sholatmu, yakni sholat syariat. Wa sholatil wusta, dan jaga pulalah sholat pertengahan." Yang dimaksud sholat pertengahan adalah sholat thariqah. Hafidhu 'alas sholawati, sholat syariah. Wa sholatil wusta, dan peliharalah pula sholat thariqah. Dhinèng sè èkoca' sholat syariat panèka sholatta jasad. Sholatta bhâdhân dhâhir. Sè lèma kalè saarè sama. Alhamdulillah. Sampèyan la padâ ngalakonè enten? Hati-hati ancaman surat Al-Maun. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim. Celaka orang yang sholat itu. Neraka wel orang yang sholat itu. Kenapa? Karena hanya jasadnya yang bersolat. Hanya zahirnya yang bersolat, tapi ruhnya, hatinya tidak menghadap Allah, tidak menyembah Allah, tidak bersolat kepada Allah, malah ngadhep ka sabâ-sabâna sè tadâ' aèng. Awas. Hati-hati, saudara. Dhâggi' polana dâina celleng la ka sèngko' maso' ka sowarghâ dâ'-adâ'. Ghâllu, ghâllu. Ghâllu, lu. Dhâggi' nyambuwâghi dâina sè celleng, lu, lu. Tekka' ko sè bennol mara tembhung, mon atèna sampèyan ta' abhâjâng bân arè. Budhu. Keterangan selanjutnya, ghi-pangghi bilâ èonjhâng polè. Pamator sè kèng-bingkèng ètojjhuwâghiyâ dâ' kana'-kana' santrè, santriwan, santriwa. Kaènga'è, Bu. Bâlâ'âghi, mon loppa ana'na sampèyan bâlâi, mè' bânnya' sè tèdung. Ghi? Ongghuwân. Ka roma ana' nyarèya bhântal. Kèng ta' panyabâ'ânna ta' dhuli ètem. Mon bâ'na bingkacong terro dhâddhiyâ rèng sè pènter, jhâ' les-males, yâ, na', pabhâjheng ngajhi. Korang? Korang. Mellè jhâmo, na', ka Bânagung. Sè ajhuwâl Siti Fatimah. Mon nyarè èlmo, na', jhâ' ghung-nangghung. Jhâ' pèra' ambu nèng è madrasah ra' dhiyâ, mon parlo sè sampèya andi' titel sarjana aga. Soro nemmo. Akhirnya nemmo, jhâ'. Sè terakhir, mellè parao, Cong, alajârâ, èghibâ'â ka Polo Borneo. Sapa tao, na', pola bâ'na mè' dhâddhi rèng sè bhâjhrâ. Bilâ towa bisa soghi harta, soghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Saterrossèpon, ètojjhuwâghiyâ dâ' ka panitia, kong-langkong dâ' ka Kiai Ahmad Baidawi. Dhâlimana mandhâr robbhuwâ Kè Baidawi. Jhuko' bhândheng è Kelapathè. Ceramana tekka' la ngol-ngol mandhâr manfaata. Imtihan dâteng, jhâ' paloppa Kè Ismail onjhâng polè. Sè terakhir, ètojjhuwâghiyâ dâ' ka mustami'in wal mustami'at. Mon salèkor, Pajji, ta' kèra dhâddhi duwâ'? Arapa? Lebbi sèttong polana. Salèkor ta' kèra dhâddhi duwâ'? Arapa? Polana lebbi, mon terro dhâddhiyâ 20, sè sèttong kodhu èkèco' ma'na sakèra. Tor pamator, dhâri awal kantos akhèr, kaulâ tantona bânnya' sè kalèro. Maka nyo'on ta' langkong, panjhennengngan sadhâjâ moghâ aparènga pangapora. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nyatana tarètan kaulâ panjhennengngan nèka padâ, padâ budhuna, padâ ta' andi'. Sakèng secara kebetulan, ghâdhân kaulâ èparèngè ènjhâman èlmo sareng Allah, èpakon sampèyaghi dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Samoghâ èlmo sè ampon èsampèyaghi dâ' panjhennengngan sadhâjâ, sè asareng ridhâna Allah, asareng syafa'atta Rasulullah, mandhâr ta' èbut-cabudhâ, mandhâr naccegghâ Ongghâ terros dâ' ka atè, kong-langkong èlmo tauhid sè pon èsampèyaghi ka panjhennengngan ghânèka, Pa', mènangka sangona odi' sampè' bân èlmo bân sarombân ta' langkong. Jhâ' dâ'-padâ'âghi moso ceramana mobâlè-mobâlè laèn. Ghânèka sangona odi' sampè' odi' sampèyan soro nyembhâ Allah, bilâ matè kodhu molè ka Allah. Mangkana kaulâ ngajhâk sampèyan èpahakul yakin atèna jhâ' abhâreng sè odi', dhinèng sè odi' yaknè Allah. Kalabân ghâpanèka la iman, takwa, dan peribadatan kita dâ' bingkèng mudah-mudahan semakin bertambah. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha, wa li walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma, Allahumma tsabbitna ya Allah bil qaulis tsabit fil hayatid dunya wal akhirah. Ya Allah, èlmo tauhid, pinjaman ajunan sè èpaènjhâm dâ' ka abdhina, sè ampon èsalènnaghi dâ' ka jemaah abdhina, sè èridhâi sareng ajunan ta' langkong, ya Allah, pakokowaghi. Jhâ' but-cabuddhâghi, ya Allah, molaè mangkèn sampè' akhir zaman. Wa tsabbitna, ya Allah, bil qaulil lisani, la ilaha illallah. Wa tsabbitna, ya Allah, bil qaulil qalbi, Allah, Allah, Allah. Wa tsabbitna, ya Allah, bil qaulir ruhi, ya hu Allah. Wa tsabbitna, ya Allah, bil qauli sirri, huduru sirrina ma'aka fi kulli halin, bi karomika wa bi judika wa bi jalalika, ya Allah, ya ilahal alamin, wa ya khairan nasirin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Samangkèn jhughân, tarètan, kaulâ nyo'on pamèdhân dâ' panjhennengngan, torè tandhâi kalabân salam-salim, sè ètinggal mandhâr salameddhâ, sè mangkat jhughân mandhâr salameddhâ. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqam, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabba bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabba.